Kau membayar dosaku dengan darah yang mahal. Tiada noda celah. Bukan dengan emas perak Kau menebus diriku, oleh segenap kasih dan pengorbanan-Mu, ku telah mati dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Hidup ini kuletakkan pada mezbah-Mu, ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang Kau ingini. Bukan dengan emas perak Kau menebus diriku, oleh segenap kasih dan pengorbanan-Mu, ku telah mati dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Hidup ini kuletakkan Korban pujian terbaik ku persembahkan hidupku untuk-Mu. Ku menantikan-Mu, bawa korban pujian terindah ku persembahkan syukurku pada-Mu. Darah-Mu melayakkanku untuk menghampiri takhta kudus-Mu. Darah-Mu menyucikanku, menguduskanku dari dosaku. Ku menantikan-Mu, bawa korban pujian terindah ku persembahkan syukurku pada-Mu. Darah-Mu melayakkanku untuk menghampiri takhta kudus-Mu. Oh, darah-Mu membebaskanku, membenarkanku, semua anugerah-Mu. Darah-Mu. Paskah. Iatu untuk Kombongan masallo'na Puang, rapa' musu, tangkutu banne. Tonna allo melambi', tonna tangngombo'pa mata allo, keja'mi tu mintu' lino. Iatu batu tutu' kabun. Iatu iannato potanda. Bangunmo tu Yesu, malimbangunmo tu Yesu, malimbangunmo tu Yesu. Alo tu kapobannang kasa'dingan. Attu totemo sipulungki' sola nasang, toding bulanna kaparannuanta. Pakarayaki' allo Paska, ullendu' kada pa'nan. Tarannukomi, ekomi, taanta', papayanni kaparannuan. Ta'bui pa'pudian, la'bi, mala'bi. Kombongan tabendan sola nasang. Pa'pudi, la'bi. Ta'dada' dua, penanian. Iatu pa'tunduanta umpotete sanganNa Puang Matua, mangka umpadadi langi' sola. Salama' umpakaraya allo Paska, iatu malimbangunanna Yesus Kristus, manassa umpabu'tu kaparannuan kapua lan tangngata sola nasang. Haleluya. Tapada masakke. Siulu' sola nasang, umpakarayaki' allo Paska, allo kaparannuanna Puang Yesu di kamatean. Iate allo Paska umpakilalaki' kumua iate anna tu inang sipatu apa kurre sumanga'na mangkamo tu taki umpassalingungan matu ma'katampakanna lambi' kuan di palimbangunanna. Bannang iamorato ungan umpamadiongan a'gan tu ara' mangkapudu. Puang, penasanni tonganmu mintu' masa. Pagari-gari kamaseanni. Lako kamu sola nasang tu tukku lan kapenas. Dipamanassa sule tu kareba kamasokanan dio mai Puang Matua. Tui bunga'na sura' Korintus 5. Ia dukamo mipomakarimman, podo ammi toe manda'i pesana kalemi. Poko' mi. Kita massola nasang kombongan masallo'na Puang, perangi te peturona katuoan ba'ru, diala mai lima bisa. Kamu siulu'ku, pakaleso lako kalemi tu kareba kaparannuan. Papessanan lako kalemi, mangka mitarima sia manda' minii bendan. Ia dukamo makarimman, podo ammi toe manda'. Susitu pessanan lako kalemi. Ko alai. Ya. Pudimi tu Puang, belanna iatu kamasokananna mileluk sae lako. Melo ke nasa'bu to. Iatu kamasokananna tang tileluk sae lako. Melo ke nasa'bu batu. Iatu kamasokananna tang tileluk sae lako. Melo ke nasa'bui mintu' to kanta. Iatu kamasokananna tang tileluk sae lako. Mangka mapan. Natananna, napapalo. Puang urrondongna. Barra tolino. Mintu'i. Puangmo tu urrondongna, iamoto parannu tiroi tu kamandasan mintu' tolino. Mandu maelo ia, Puang. Na iatu umpasande tolino. Mailu ia. Na iatu umpasande. Nani la mai. Lako kita massola nasang kombongan masallo'na Puang, lan attunna la tanii umbasai sia la unnannungi tu madatunna. Lan te attu iate tallu tu pa'basan dipatingo lako kita. Sanna iamotu lan mai Penggauranna Rasulu' 34 lan 3. Penduanna dio mai bunga'na sura' Korintus, pasala 15, angka 1, 2. Na Yohane pasala 10, era na. Dolo dio mai la tabasa sia la tanannung te kada iate, maikomi massola nasang. Kipentireke'komi Puang Matua lan te attu iate, kami basse turu' lako kami. Ungkanapa kamalimbangunanna Yesu. Kurre sumanga'. Mipasipulungkan lan to angki umba iate ianna te ma'din dadi belanna. Oh, punna tu kiangkaran lan te. Puang totemo mamali' pa'inang natulak kap tau. Oh, asa. O Puang Penaa Masallo', ma'palaran ampa'kan dio tingayomi kumua, to tang paissankan, to tang pakulle. Iamoto tunduikan, patudu paramekanni. Na iate kada iate ma'din kitandai apa patu borrongna lako katuoan. Na ma'din mendadi balulang matottokki, dilupi do tilangi lan batu diba'tengki, ditontong matoto' mekapuang lako. Sakka'mokan o Puang, ma'kadamo. Belanna massambayangkan lan sanganna Puang Yesu. Amin. Kadanna Puang Matua, basa lan mai sura' Penggauranna Rasulu', pasala 10 aya' 34 sae lako aya' 43. Kisah Para Rasul 10 ayat 34 sampai dengan ayatnya yang ke-43. Nakua tu kadanNa Puang. Ma'kadami tu Petrus, nakua, "Tongan, tonganna, tongan, manassamo lako kaleku, kumua tae' namentiro lindo lako tau tu Puang Matua. Sangadinna lan mai mintu' bangsa, minda-minda tu ungkataku'i sia umpogau' kamaloloan, iamo naporai. Iamoto tu kada naparampo lako to Israel, tonna umpa'peissanan kareba kaparannuan. Kumua den kasikaeloan tete dio Yesu Kristus, iamo Puangna angge maritik. Miissanmo tu apa dadi lan lili'na Yudea, tempo dio mai Galilea, tu undinna na iato pa'dioranna napa'peissanan Yohanes. Tu diona Yesu to Nazaret, umba nakua Puang Matua mangka untokko'i Penaa Masallo' sia kamatotoran. Tu male lumiling umpogau' kameloan sia umpamatana mintu' to nasakkolo' deata bulituk. Tu belanna narondong Puang Matua. Na kami ungkatokkongi tu mintu' apa napogau' la dio tana Yahudi, la dio Yerusalem. Iamotu napatei tau, naata' lako kayu. Iamotu napamalimbangun Puang Matua tonna allo ma'pentallun, sia umpa'pekitanan kalena situru' pangeloranna Puang Matua. Tae' kumua lako mintu' to Yahudi, sangadinna lako to ungkatottongi tu inang napilei dolomo Puang Matua. Iamotu kaminna mangkanna ussisolanni kumande sia mangiru', tonna malimbangunmo dio mai to' to mate. Napa'peannanni lako kaleki, la umpa'peissananni lako to Israel, sia ungkatottongi kumua iamo napamanassa Puang Matua dadi to mangra'ta'na mintu' to tuo sia to mate. Iatu diona la nakatottongi mintu' nabi, kumua, minda-minda umpatonganni unnappa' kadipa'dian kasalan tete dio sanganna. Padamoto tu kadanna Puang Matua. Amin. Pa'basanta ma'penduan diala lan mai Bunga'na Korintus pasala 15 aya' 1 sae lako 11. Kadanna Puang, kamanassanan tongan diona kalimbangunan to mate. Kutolepa, kamanassanan tongan diona kalimbangunanna to mate. E kamu siulu'ku, kupakaleso lako kalemi tu kareba kaparannuan, kupa'peissanan lako kalemi tu mangka mitarima sia manda' minii bendan. Ia dukamo mipokarimman, podo ammi toe manda'i susitu kupa'peissanan lako kalemi. Poko' ke unnolai salai tu kauntarimaammi kapatonganan. Belanna bunga'-bunga'na kusorong lako kalemi tu apa mangka duka kutarima, tu kumua iatu Kristus mangka mate belanna kasalanta, susitu dipokadanna lan Sura' Madatu. Sia mangkamo dipeliang na allo ma'pentallun, na dipalimbangun sule, susitu dipokadanna lan Sura' Madatu. Sia mangkamo umpapekitanan kalena lako Kepas, naundinna lako tu to 12. Naundinna to umpa'pekitanan pole'omi kalena lako siulu' la'bi 500, napissanri nanii untiroi. Budapi tu tau iato tuopa sae lako totemo. Apa ba'tu pira-piramo tu mangka mate. Undinna napa'pekitanan kalena lako Yakobus, naundinna pole'o lako mintu' rasulu'. Nama'katampakanna umpa'pekitanan dukami kalena lako kaleku, butung lako misa' pia dadi mangura. Belanna iatu mintu'na rasulu', akumo tu madionganna, tang sipatu la digente' rasulu', tu belanna mangkamo umpakario-rio kombonganna Puang Matua. Apa belanna pa'kamaseanna Puang Matua, angku dadi susite totemo. Sia iatu pa'kamaseanna lako kaleku, tae' anna tae' bua'na, belanna ondongmo aku mara'takku, na iatu mintu'i. Apa tangia aku, sangadinna pa'kamaseanna Puang Matua tu urrondongna'. Iamoto la aku, la ia sola nasangi, susimo dipa'peissanan to sia susi dukamo mipatongan. Susimoto tu kadanna Puang Matua. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Pa'basan ma'pentallun lako kita massola nasang, Yohanes pasal 20, angka 19 landa' sae lako 20. Yohanes pasal Yesu anan aku. Pakalan, nata'pa sae bangmo bendan lan tangnga-tangngana tinde tau tu Yesu. Ia nakua ma'kada lako, "Siriakomi kamarampan." Tonna mangka ma'kada susito, napa'pekitananmi lako tinde tau tu limanna sia la'pekna. Parannumi tu anak gurunna tonna tiroi tu Puang. Natole pole'omi Yesu umpokadai lako tinde tau kumua, "Siriakomi kamarampasan. Tumba tu Ambe' mangka ussuana', ten dukamoto tu Aku ussuakomi." Ia tonna mangka umpokadai susito, napamurru'mi lako tinde tau sia nakua, "Tarimami tu Penaa Masallo'. Minda-minda mipagarri'i tu kasalanna, masero tu kasalanna. Sia minda-minda mipasisurung kasalanna, pasisurung kasalanna." Pada to tu kadanna Puang. Ya, lako kita massola nasang kombongan masallo'na Puang, ma'pepissan nakukua tabe', tae' kuma'masker te saba' bisa ma'lulian ke ma'masker na. Kambela siaki' to. Apalagi tu aku mangka duka siamo divaksin ma'penduanna. Oh, tabe'. Tae' kuma'masker. Angku sama lulian ke ini masker biasa. Tama pudukku tu masker. Jadi, tabe'. Nah, lako kita massola nasang kombongan masallo'na Puang, parannukomi ammi mendadi sa'bi. Iate tu pangulu kada tu la tanannung totemo, lan te kita massola nasang, tu marassan lumbang lan umpakaraya diona kamalimbangunanna Yesu dio mai kamatean. Jadi, sitonganna lako kita massola nasang kombongan masallo'na Puang, matumbai na iatu kita to ma'patongan, tu kita to Sarani, tu kita to gereja, dikua sambenni, parannukomi belanna malimbangun tu Yesu dio mai kamatean. Apanna tu la dipoparannu? Na apanna tu la dipendadi sa'bi? Iato tu sitonganna naula' te pangulu kada te lako kita massola nasang. Iamoto, ko sambenni, lan te sangminggu tanii tukku massola nasang umposara'i te katuoan napa'kamaseangki' Puang Matua, dipakilalaki' kumua, den tu pangulu kada sae lako kita, kita marassanna lan lu kantoro', marassanna lan lu to banua, marassanna umba-umba nini. Sae te kada te umpakainga'ki' kumua, to Sarani, parannukomi, parannukomi. Belanna matumba, malimbangun tu Yesu dio mai kamatean. Na mangka to, tae' nama'din manggen inde bangri to, den tu siumpu'na poto, iamotu bendan mendadi sa'bi. Susito tu pangulu kada te umpakilalaki'. Nah, lako kita massola nasang kombongan masallo'na Puang. Iatu kamalimbangunanna Puang Yesu, lako kita massola nasang kombongan masallo'na Puang, inang manassa kara-kara iato dadi ia, dadi ia. Iamoto tannia apa ade-aderan, tannia duka tindo, tannia duka buangan pangimpi. Payan ia. Ianna di bahasa Indonesia te dikua fakta sejarah. Kebangkitan Yesus itu adalah fakta sejarah. Tongan-tongan ia dadi. Nah, lako kita massola nasang kombongan masallo'na Puang, pemponjo ia mai, pemponjo ia mai, dolonapa nadolo, sae lako totemo, iatu misa' a'gan disanga tongan, iatu misa' kara-kara disanga manassa dadi, nalopakpi, biasa nakua bahasa Indonesia pokari, nalopakpi dua alat bukti, dua saksi. Jadi, fakta kebangkitan Yesus itu apakah betul didukung oleh dua alat bukti, minimal dua saksi. Ko KPK totemo to, ianna tingkan tau, denpi tu dua alat bukti. Duka to ke susunki' sejarah gereja, harus didukung dengan minimal, ya, dua alat bukti. Susito kamu dete karamat, jemaat pertama, didukung dua alat bukti, ya. Kan tu la torro nindo te Klasis Pulo Jawa. Jadi itu alat bukti yang mendukung. Nah, lako kita massola nasang, apa buktinna kumua iatu Puang Yesu tongan-tongan ia malimbangun dio mai kamatean? Apa bukti? Nah, lako kita massola nasang kombongan masallo'na Puang. Den misa' to manarang disanga Josephus. Tania to Sarani to. Tapi iate to manarang iate, den pura oki' misa' sura'. Napokada ia. Pokada ia tu lan sura' naoki', inang manassa kumua iatu sa'buran to Sarani, den ia wattu pissan nadadi tu kamalimbangunanna Yesu. Tania to Sarani. Nah, lako kita massola nasang. Tang dipokadapi tu butti-butti payan ullendu'i Sura' Madatu, ullendu'i butti tu ombo' lu dio mai kasaranian. Ianna bahasa Indonesia nakua bukti-bukti secara intern, bukti-bukti ke dalam. Umba nanii to lako kita massola nasang. Lako kita massola nasang kombongan masallo'na Puang, lan mai bunga'na sura' Korintus pasal 15 tu dibasa nina'. Dipokada inde to lako kita massola nasang ma'tonganna raka aya' ma'pennannan. Dipokada inde to lako kita massola nasang kumua, Na undinna to umpa'pekitanan pole'omi kalena lako siulu' la'bi 500 napissaniri na untiroi. La'bi 500 tau untiroi. La'bi 500 tau untiroi tu kamalimbangunan. Jadi, kebangkitan Kristus itu pernah disaksikan oleh lebih 500 orang. Dan ada di antara mereka yang masih hidup sampai sekarang. Artinya masih hidup saat surat itu ditulis. Nasa'bi tau 500. Nah, dipokada to Rasul Paulus pokadai kumua aku duka te. Aku ma'katapakan nanii Puang Yesu pa'pekitanan itu kamalimbangunan. Jadi, ma'pempissanna to, tonganna tu kamalimbangunan. Kebangkitan Yesus itu adalah fakta. Hadir dalam fakta sejarah. Nah, sitaruna to lako kita massola nasang, dipokada duka kumua, iatu kapatongananta manassa kumua torro sala, tae' gai'na, kenna tae' namalimbangun tu Puang Yesu. Torro sala te pa'boyo-boyota male ma'gereja, male unnula' te mikumpulan rumah tangga, menani lan lu gereja, mengkarang lan lu gereja, kenna tae' namalimbangun tu Puang. Torro sala, tae' gai'na. Tae' na ia manna to. La tontong dukapaki' lan kam. Jadi lako kita massola nasang. Iman percaya kita ini akan menjadi sia-sia. Iman percaya ini akan menjadi hal yang sangat bohong sekali. Dan kita masih hidup dalam dosa. Andaikan Kristus itu tidak bangkit dari antara orang. Apa buttinna, Pak Pendeta? Kan biasa nakua tau. Apa buttinna? Tenai na mahasiswa jo Mangkasa, anu, buktikan ri ke ma'luliangkomi. Pokoknya yo dibuktikan ya. Nah, Bapak Ibu yang bawa Alkitab, coba kita buka 1 Korintus 15 ayat 14 dan 17. Bahasa bisa bahasa Toraja dibaca, yang tidak bisa bahasa Indonesia saja. 1 Korintus 15 ayat 14 dan 17. Mindara tu kapopogamaranna jong te. Nah, basangki ke. Boleh bahasa Indonesia. Nah, iamoto ianna den ba Alkitab, na den ba polpen to, dilingkar-lingkari tu ayat iato kumua, oh iyo le, tonganna pale te, tae' sia pale nama pakena bang te tuang pandita ya. 1 Korintus 15 ayat 14 dan 17. Inda bara tu kapopogamaranna. Ya, Ibu, boleh. Ayat 17. Baik. Jadi, ya. Apa pala tapokada lako kita? La dikua ma'kada ondo le. Karapa tonganni pale na tae' namalimbangun te Puang Yesu dio mai kamatean. Torro sala te kasaranian ne. Torro sala tae' gai'na. Sia tontong paki' tuo lan kalan. Biasa kupa'parumbasan lako sangayokaku pandita kukua, aku mo kira-kira pandita nomoro 1 untampe te kasaranian. Kenna tae' nalopaki te kada susi. Mua, itu kapatonganammi, kamu to sarani, tae' na torro sala. Belanna kamalimbangunanna. Nah, iamoto lako kita massola nasang kombongan masallo'na Puang, tang sala ia ki dipokada iatu kita to sarani manassa to maupa'ki. To maupa'ki. Tannia to maupa' manna, to sundun rongko'ta. Tannia manna to sundun rongko'ta, to tibaen pa'todingan. Yang di bahasa Indonesia itu dikua orang Kristen itu adalah orang yang bersukacita, penuh dengan kebahagiaan. Sempurna sukacitanya. Kenapa? Di dalam kebangkitan Kristus, imannya. Tapi saudara-saudara, lako kita massola nasang. Iatonna tae'pa nadadi apa iato, nalopakpai misa' kara-kara. Nakua ia Paulus umpokadai, nakua, "Kilalai tu kamu le, dipatorro to maindanmokomi, belanna matumba? Belanna iatu kamu puramokomi dila'bak, puramokomi dibaya'. Iamoto masuli' liu tu allimmi." Masuli' liu tu allinna tu to Sarani. Saba' apa? Dialli tannia bulawan, dialli tannia sai, dialli tannia tedong. Tapi dialli apa? Dibaya' lan rarana Puang. Saudara-saudara, orang Kristen itu adalah orang yang paling berharga. Kenapa, Pak Pendeta? Karena nilai mereka itu, mereka dibeli bukan dengan emas, bukan dengan perak. Tapi dia dibeli dengan apa? Darah Kristus. Den lagunna to pa tae' kutandai penanianna. Bukan dengan barang fana kau menebus. Tae' kuissan menani lako penanian tu pa. Tang kuissan menani umparantian jadi nabuaraka. Pekilala bangmi kumua den lagu to. Bukan dengan, bisa raka song leader? Anu? Tak bisa. Oh, sama bang sian aja to tae. Padahal umum itu lagu ya. Kau menebus dosa. Tae' tandai ama katoke. Umba miola tonna tawai Puang Matua tu kamanarakan menani. Tae' nasusi tuang pandita parantian, oh, malu, telio menani. Ya, talendo bang, sama tae' tessa menani. Pokokna ke tuang pandita manarang komi. Tae' duka, tae'. Kukilala tong ke sikola pandita. Aku mupassikola mela'na liu tamma', saba', oh, pempiran aku tae' kululus tu disanga musik gerejawi. Tang kuissan to menani. Tapi, wah, manarang liu na ke ma'badong. Wah, ianna ma'badong, misa lako tu allo bongi, malu tena to. Nakuami tu ibu almarhum Ibu Kobong. Tae' komu bisa la jadi pandita tu. Kukuami, na ianna Puang Yesu ia nakua ia tae' na iatu to manarang menani tu la dadi pandita. Oh, dipalulus mo tonna. Kan tang kuissan jadi tabara aku bikin tang kuissan tu menani. Karapa mere na tonna ditarima tu proponen calon pendeta, menjadi salah satu persyaratan itu harus pintar menyanyi, oh, tae' aku lulus. Nah, kira-kira tae' aku pandita. Tapi tae' sia na persyaratan waktu itu jadi. Ya. Jadi saudara-saudara sidang jemaat yang terkasih dalam Tuhan, kita ini orang Kristen sangat bernilai sekali. Harganya mahal sekali. Karena apa? Kita sudah dibeli, sudah ditebus, bukan dengan emas, bukan dengan perak, tetapi dengan darah Kristus. Itulah sebabnya, saudara-saudara, tolong, tolong jangan tukar ini dengan, jangan tukar. Kupokadai na melambi' tongku ma'khotbah jong Galaksi kukua, ia tongku jo Mangkasa. Tumangi' tonganna'. Coba, baka kamu nakua tang la tumangi' ke. Mane sanga minggu mangka disidi. Disidi? Tantu mitandai tu disanga disidi to. Tae' maro'mo kita mitandai tu disidi. Tae' maro'mo tu kita mitandai tu disanga. Mane sanga minggu maro' mangka disidi. Ondo' kule. Ondo' le, ondo' le. Temme-temme tonganna kide ku ondo', ondo' Puang, pemberkasalang kita. Male ia. Male ia. Sibali. Male ia lu. Ha, tumangi' tonganna aku kondo. Tae' dika nakilalai tinde le anu kumua, oh, masuli' liu tu allimmu. Mangkako dialli tannia bulawan dipake nalliko. Akat. Arana. Yang kukilalai to mapanding liu tu pena. Saba' saminggu mangka disidi. Seminggu setelah selesai disidi, gadis itu pergi. Pergi, kawin di sana. Sebulan kemudian dia posting fotonya sudah pakai kukua, aku raka napa'petiro-tiron tinde. Tapi saya tidak dendam, saya tidak benci, saya tidak marah. Cuman ada rasa ondole. Bukan ondole, Puang. Salamo, salamo. Tumba rete apa te. Jangan tukar itu. Sebab kamu sudah dibeli dengan harga. Justru Anda seharusnya bangga. Kita harus bangga menjadi orang Kristen. Iamo to na dikua, parannukomi. Parannukomi, parannukomi, parannukomi. Tae' duanna, tae' tallunna, tae' misusi to senga'. Saba' apa? Kilalai. To mangkakomi kamu dialli masuli'. Nalesangi lan kamalimangunanna Yesus dio mai kamatean. Iamo to dikua dipatorro maindankomi. Tae' duanna, tae' tallunna. Masuli'komi. Iamo to dikua parannu. Ke parallui popela'tek-la'tek. Naissanni mento sangpetayananku. Iatu kita tang indan gori. Lan dipatorro to mai. Matokko tu katuoanta belanna. Terus itu lako. Nah, sitarru'na lako kita masola nasang. Dilulian lan te kada nina kumua, wattu iato, saba' susi kate lako kita masola nasang kombongan masallo'na. Iate kamalimbangunanna Puang Yesu, tae' na ta'pa mendadi kaparannuan lako anak guru. Tae' na mendadi ta'pa kaparannuan. Tapi iatu dadi diparanduk ia lammai mataku' tu anak guru. Mataku'. Taku' tu anak gurunna, belanna lako kita masola nasang, pa'demo tu guru, pa'demo tu pangulu. Iamo to napira-pira lan Sura' Madatu dilulian kumua, iatu anak gurunna Puang Yesu mataku' ia dolo. Senga'pi mataku' lako to ma'parenta, senga'pi mataku' lako to Yahudi, senga'pi mataku' lako to paa. Belanna diula' bangmo. Iamo to dipokada lan te kada dibasa nina kumua, den pissan nasirempun lan misa' banua, nasalli' nasang tu ba'ba. Salli' tu ba'ba sia jandela. Ena maka. Iatu kada kisiki, kale bangmi tu Manila ke ma'lulenni. Ke mora kami tiro Manila, ba'tu kotte. Ianna ma'kada tu kotte, umbarna kua, sengke mani, Om. Jadi sipa'kada mani. Mataku'. Jadi, susi to tu lulianna sitonganna. Iamo to, den misa' anak gurunna, natampemi tu Yerusalem. Pokok apa para diala inde Yerusalem? Tae'mo tu, tae'mo tu to paa, pangulu. Di kampungmo kita. Kampungna disanga. Jadi ma'lingkami jomai Yerusalem lako Emmaus. Di kampung. Paralata inde Jakarta na. Tae'mo. Ademo panggawata, tasule kampung, tasulemo langngan Toraya. Kira-kira. Lingkami lako Emmaus. Nah? Den tu tau nasolan ma'lingka, pa tae' natandai kumua minda te. Oke, ipa marak, iatonna makaremmo, sikalimumo bongi. Natarru'mi te tau. Manakua te anak gurunna, "Andi' pa dolo, bongimo." Temo to, nanii menggaronto' tu lagu. Ada satu lagu itu yang ditulis dengan latar belakang perjalanan ke Emmaus. Nah, sudah malam, Yesus mau terus ditahan oleh jalan itu tadi, dan pergi malam. Muncullah itu lagu, "Tinggal sertaku, hari telah senja, lam." Supaya kengku manarang minani, lok penene nanti, Pak. Tang kuissan, jadi tabe', sabar aku. Jadi kalau Anda mau tahu apa latar belakang lagu itu, itu dia, perjalanan dari Yerusalem menuju ke Emmaus. Yesus mau terus, tapi si, "Jangan, sudah malam. Tinggal sertaku." Menceritakan. Iatonna mangka kumande sola, tibungka'mi tu tangnga'na, napokadanni tu Sura' Madatu. Maneri nakua, "Oi, na Puang Yesu pale'." Apa ta'de? Anto mangka to tikara-kara sule lako Yerusalem. Apa napogau' lako Yerusalem? Sule messa'bi. Pessa'bianni sule messa'bi. Nakua, "Eh, sangsiuluran, tonganna tongan, malimbangun itu. Malimbangun itu. Kutiro, mandekan sola." Jadi susi to ya, tidak langsung penuh dengan sukacita, tapi diawali dengan. Karena itulah, Dalam Yohanes pasal 20 ini diceritakan Yesus muncul tiba-tiba dalam pintu. Nah, saudara-saudara, kebiasaan kuno pada waktu itu melekat dalam image mereka. Yang bisa melakukan itu hanya bombo manna bisa susito. Tae' nasang paki' tiro bombo le. Mane dirangi ri kumua lendu' bombo to Sa'dan. Mohon maaf kalau orang Sa'dan. Pa biasa kurangi du kampung tu ke tangan miallo la kumande kita bangsa saya parundun. Ingkung to uma, ela masih parundun. Biasa dikua bombo to. Ya sudah, ya lapar betul. Ya maaf lako to Sa'dan, bukan, tidak ada maksud lain, tapi patumbai na kuana, oh, pa'dulian ya to bombo to Sa'dan. Den duka do tondokki, to Riuna aku. Paris, ala Riuna. Den duka do kampungki disanga Pasa' Bombo. Ya tongku bitti, tongku mangkambi' idong, nenne' bangsa ku lempe-lempe. Apa katinde ku Pasa' Bombo nde tu. Tongku tiro maaf. Bombo. Rupa-rupanya, ianna denmo tu apa bombo de' mar kaya atau. Iamo to. Agi murka amin murka le. Ah, sidi' pa, sidi' pa. Iamo de' to ianna den to mate, paluk to dolo iate, ianna den to mate. Nah, menggaronto' lan kamarekoan, anna tobang raka. Ia de' tu bombona lo' puyo. Tembo bang de' tona. Iyo, paluk to dolo ia tole. Nah, jadi waktu itu lako kita masalah, Puang masalahna Puang Yesu, nabu'tu tu Puang Yesu lan to banua iato. Ena ta' apa parannu te. Kue. Ma'kadami ri Puang Yesu, da'mi mataku. Kumute tiro ri te limangku, tiro ri te la'pekku. Mane ri parannu kumoyo le. Mangka to napokadami. Napokadami kua, salama' marampa' lako kamu. Tete ia, pake lalu. Belum, irene. Na mangka to lako kita masalah nasang, nakua itu Puang Yesu umpokadai susi te. Iate apa la kupokadangkomi, kuala bangsia dio mai Ambe'ku tu mangka ussuana'. Na totemo pole te, aku la ussuakomi. Apa battuananna tu kada iato? Dilopakki lan pa'tangngaran totemo. Iate Ambe'ku mangka ussuana', iamoto kusae lan te lino. Totemo, kamu tu la kusua. Male tama lino. Apa battuananna to? Iate tu la mbengki pangadaran kumua, iatu Yesu na Puang Matua Ambe' sama. Sama. Mereka itu sehakikat. Sekalipun mereka berbeda, tetapi mereka sehakikat. Satu esensi, sama. Iamoto dalam ajaran Tritunggal to. Sama. Dia mengutus. Dia mengutus kita sekarang. Tetapi dia tidak mengutus begitu saja. Tae' nasuannaki' male. Napakinalloiki'. Dipokada lan te pa'basanta nina kumua napamurru' tu anak gurunna. Napamurru' nakua tarimai te masallo. Jadi, tallu sangbua bannang tu. Napokada Yesu nakua, Ambe' tu mangka ussuana', totemo kusua dukakomi male, alai te Penaa Masallo. Jadi, tallu sangbua bannang. Iya. Itulah sebabnya, saudara-saudara, karya keselamatan itu dikerjakan dalam karya Tritunggal. Tritunggal. Sekali lagi, karya keselamatan itu dikerjakan dalam karya Tritunggal. Ianna dipelalan tarru' te, lako kita masola nasang, tonna kendek langngan suruga tu Puang Yesu, sae tu sondana Penaa Masallo. Nah, lako kita masola nasang, dipakinalloi, dikua nama, dikua, iatu pengkarangan iate, ianna kita manna ri misa-misa langkarangi, ianna kita manna ri misa-misa lampassanni te nabokkokki. Nabokkokki tu pengkarangan iate. Iatu disanga nabokkokki, ia tongki sibitti dolo kampung ke dilembai tu pare. Na tang dibela, na diparuku. Iatu usukta inde te toko to sitodon. Demo, siapa yang pernah kecil di kampung ini? Yang perhatiannya, kalau yang talemba tu pare, na toko tan, nasauki iatu usukta toko tu Sitodong dikka' inde te, la dipatumbai. Denmoraka sapeda wattu itu kumua, denmoraka motor kumua. Namuni den motor muni sapeda ke kami langngan riu. Tu tabe'ki'. Jadi, nakua Puang Yesu, nabokkokkomi te. Nabokkokkomi jemaat Keramat, ke mengkarangkomi, ussattuangkomi kalemi. Nabokkokkomi, jemaat Keramat, ke mengkarangkomi, ke tae' misattuanni tu Puang. Nabokkokkomi. Tapi ia mipoparannui tu Puang, misattuanni tu Puang lako kita massola nasang. Nakua Puang Yesu, ia misitammu tau mikua dipagarri' tu dosamu, dipagarru'. Ia mikua tae' nipagarri', tae' nipagarri'. Wibawa. Wibawa gereja itu kuat sekali. Hal ini juga pernah disampaikan oleh Yesus kepada Petrus dalam Matius, kitab Matius 16 itu ya. Matius 16 ayat 19. Nah, Yesus berkata kepada Petrus, "Petrus, dari pengakuanmu inilah kuserahkan kunci kerajaan sorga. Apa yang kau ikat di dunia, diikat di dunia. Apa yang kau lepas di dunia, terlepas di dunia." Nah, coba yang bawa Alkitab, bungka'i ke Matius 16 ayat 19. Ia na den polpenmi to lingkar-lingkari to. Ayat-ayat emas to mi, misalnya kamu la nenne' bang na se. Umparan teri to tapain aku sih. Oh, da'dua, da'dua to ayat kubing. Matius 16 ayat 19. Ya. Laki-laki yang besar-besar suaranya. Basangki' ke. Matius 16 ayat 19. Ya. Laki-laki, opa, oke, boleh. Ya. Oh, tang mitiro. Yang muda-muda, ya, ya. Kamu kita. Ya. Ya. Nah, mantap. Jadi, ndak lalo sitonganna implikasi kuat juga melalui perenungan ini sebenarnya bisa duka dikua umpokada susi te saba' anu totemo makato. Bisa duka dikua sambenni susi te. Ndak lalo mipantarai pudukna. Ke marassanni dikka' te mai tuang pandita, marassanni te ne' pena, marassanni te ne' diaken, ma'lulian umpokada kada kapatonganan. Oh, ianna di bahasa Indonesia dikua kira-kira dikua susi te, tolong jangan mengejek-ejek, jangan mungkis, jangan menghina ketika pendeta itu, ketika penatua itu, ketika diaken itu berdiri menyampaikan kebenaran melalui firman Tuhan. Saba' bahaya. Toh, bisa dikua umpokada to. Saba' pempiran-piran duka maka kulandiran. Ianna ma'lulianmo dikka' te tuang pandita, ma'lulian te ne' pena, siola pa ne' diaken, mbelluku bangmi tu tau. Apalagi ke tuang pandita tarubanne mo susi dikka' aku to kadangkengmo to tang marundunamo, mbelluku bang, indan tiroi manuk kattene. Na tae' memang na kattene tu manuk. Kamu ri kamu tumpuk. Padahal sitonganna kapatonganan tu dipokada. Jadi bisa duka itu ayat itu dikua. Jadi ko tabe' lako kita massola nasang tu kamu inde kombongan Keramat, dihargai tu mai to disua. Saba' dipakinalloi le. Dina dipokada tu dipakinalloi, hargai. Jadi anna bendanmo dikka' te umparantean, bendanmo Pak Amos, bendanmo ne' pena, ne' diaken. Ko mui na kadangkeng susi aku, mui na tama arundunan. Hargai to kumua to disua te. Kecuali ake ma'kampanyemi, oh bisa to dikua, mila ma'kampanye ora tu na. Anu katonganan te, leo. Ya, ona ma'aning ke kampanye, ya, tapi anna kapatonganan. Susi to. Jadi lako kita massola nasang kombongan massola, iamo to dikua, pessa'bi. Nah, iate kamalimanganna Puang Yesu lako kita massola nasang dikua duka umpokadai kumua, iatu apa iate lako kita massola nasang sundun ullendu'i tu pangallu'. Jadi, iatu pangallu' tonna pissan, tonna tae'pa nadadi te Yesu, dipokadami ia, dipokadami ia, moi ma'sa'bu-sa'bu tau lendu'na, dipokadami kumua inang la den susito. Tonna dadimi te agan iate, iamo disanga sundun. Disundunni tu pangallu'. Sehingga lako kita massola nasang mendadi kaparannuanta. Iamoto dikua sattuanni tu Puang, sattuanni tu Puang Yesu tu mangka malimbangun. Iatu disanga ussattuan Puang lako kita massola nasang bisa duka bangsia dipakondi' susite. Panomoro' misa'i tu Puang lan mintu' a'gan katuoammi. Pasusi to. Jadi supaya jangan susah memahaminya ya. Jadi, mengandalkan Tuhan itu bisa kita sederhanakan begini. Tolong dalam kehidupan kita ini nomorsatukan Tuhan. Nomorsatukan Tuhan. Mau pergi kerja, nomor satu Tuhan. Mau makan, nomor satu Tuhan. Mau pergi jauh, nomorsatukan Tuhan. Mau bekerja, mau berencana, dan lain-lain sebagainya, selalu nomorsatukan Tuhan. Artinya, apa yang kita buat harus kita upayakan semua itu demi hormat dan kemuliaan nama Tuhan. Saya ulang supaya tangkap poinnya. Apa saja yang kita buat, baik itu masih dalam perencanaan di otak kita, dalam pergerakan to the moving in the action, upayakan Tuhan dimuliakan di situ. Tuhan. Karena apa, saudara-saudara? Banyak hal-hal yang rohani kita buat, tetapi sesungguhnya Tuhan tidak dimuliakan di situ. Tetapi banyak juga hal-hal yang duniawi yang kita buat, tetapi sesungguhnya Allah dimuliakan di situ. Itu bisa kita tangkap poinnya. Banyak orang, saudara-saudara, luar biasa kegiatannya di gereja. Tiap hari mau menyanyi, tiap hari mau tampil. Tetapi yang dia buat bukan untuk hormat dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Dia mau mencari sensasi dan lain sebagainya. Itu hal rohani. Tapi banyak juga hal-hal duniawi yang kita buat, nama Tuhan dimuliakan di situ. Itu poinnya ya, saya harap itu ditangkap. Iamoto panomoro' misa'i tu Puang. La mamma'komi, panomoro' misa'i tu Puang. Saba' buda tau, ko umbai tae' sia nadadi inde te keramat. Buda itu tau, ianna la mamma', tae' na itu Puang Matua naporo' misa'. Ianna mamma' to natingara tu palapor langngan, nakua ma'kada, nakua kengku mangimpi siamo. Nakua kengku mangimpi siamo. Pakalanna lan tindona mangimpimi naula' balao. Tae' bangsia namengkalo tumanak jomai buayanna, natundami tu nene'na ampona, nakua, "Eh, nene'na, patonganna' te pasti sio tikus." Apa tae' sia inde keramat tu le. Tae' sia, wai kurang semangat tu umparanteang kita isi. Banyak orang itu begitu, saudara-saudara. Kalau mau tidur tidak menomorsatukan Tuhan. Tapi apa? Kalau kepalanya sudah sandar di bantal, dia lihat plafon, "Mudah-mudahan saya mimpi malam ini." Dia berharap mimpi. Sekalinya betul dalam tidurnya dia bermimpi dikejar tikus. Pagi-pagi sekali dia sudah kasih bangun istrinya. "Mak, percaya saya, Mak, ini pasti sio tikus." Nah itu. Aku sangagimo, saba' tarru massemoro' bango manina napasa to karaopa. Oke, salama' ki le. Oke, selamat Paskah. Amin. Anna massemaro malilu to. Na kombongan masallo'na Puang Matua, di bennattu te paduan suara virtual jemaat, mbana kuate, melalui virtual ya. Ya, silakan. Lako kita massola nasang, ta pokadai tu jona passambayangan mangka nadarangki' Puang Yesu, iamotu jio passambayangan Ambe'ki dao suruga, ta parandukki. O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangamMi. Anna patalo tu parentaMi, anna dadi tu pa'poraiamMi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da' mielorangkanni diroso, sangadinna rinding bala'kan, da narandankan deata bulituk. Belanna Kamu tu unnampui parenta sia kapaan sia kamala'biran sae lakona. Amin. Ta bendan massola nasang, kombongan masallo'na Puang. Ta pokadai tu jona kapatongananta unturu' 12 kada kapatonganan rasuli, susitu nakua, Kupatongan tu Puang Matua Ambe' Makuasa, Puang umpadadi langi' na lino, sia tu Yesu Kristus, Anak Tungga'Na, tu Puangta. Tu kamatotoranna Penaa Masallo', natambukki sia nadadianni Maria anak dara, tu mangka umperasai pa'di' kapua pa'parentana Pontius Pilatus. Dia'ta', mate, nadipeliang tama parenta kamatean. Tonna allo ma'pentallun, tuo sule dio mai mintu'na to mate, kendek langngan suruga, unnisung dio kananNa Puang Matua, Ambe' Makuasa. Nadao nai la sae, umpaolai salunna, la to tuo la to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', kombongan masallo' sia sangulele, kasipulunganna to masallo', kadipa'dianna kasalan, katuoanna sule batang kale, na katuoan sae lakona. Amin. Siulu' sola nasang, nalambi' wattunna la tanengi ussorong pemala'ta. Apa diolo dolo mai iato, taperangi tu kada masokan lan mai Pa'pudian 1, aya' 1 sae lako ma'penna'pa' kumua, Maupa' tu tang untamai bisaranna to tang mekaaluk, sia tang unnola lalanna to kadake gau', sia tang tongkon lan kombonganna to pabe'se', sangadinna iatu kasendeanna lan manna Sukaran alukNa Puang, sia unnannung Sukaran alukNa ke allo ke bongi, belanna sangtinti ia kayu ditanan dio randan lalan uai, namembua ke nalambi'mi attunna, sia tang malayu tu daunna, sia mintu' to mai napogau'na umpabu'tuanni kameloan. Iatu tang mengkaaluk, tang ten ia a'ganna to, sangadinna sangtinti ta'pian nasarombonan angin. Tasorongi tu penombata, tapopenani Nanian Kombongan 397, aya' 1 sae lako ma'penna'pa'na. Kipudikomi, o Puang mala'bi', malimbangunmo Yesu tuo sae lako. Haleluya, pudi Puang, haleluya, amin. Mipapayamo penaangki sae lakona. Kipudikomi, misoronganmokan tu pelaba Dipayakmo penaangki sae lakona. Sorongankan Puang pakamaseammi, miarangi apimi tu penaangki. Haleluya, pudi Puang, haleluya, amin. Mipapayakmo penaangki sae lakona. Kembali ayat 1. Kipudikomi, o Puang mala'bi', malimbangunmo Yesu tuo sae lako. Haleluya, pudi Puang, haleluya, amin. Mipapayakmo penaangki sae lakona. Haleluya, pudi Puang, haleluya, amin. Mipapayakmo penaangki sae lakona. Dipakala'bi' tu Anak Domba Puang, pemalaran kalena dadi pelaba. Haleluya, pudi Puang, haleluya, amin. Mipapayakmo penaangki sae lakona. Sorongankan Puang pakamaseammi, miarangi apimi tu penaangki. Haleluya, pudi Puang, haleluya, amin. Mipapayakmo penaangki sae lakona. Instrumen. Ta'pamo sola nasang ta massambayang. Ambe'ki dao suruga, kurre sumanga' Puang, belanna mibennomokan attu ussorongan pemala'ki. Mintu'na to liu dio nasang mai pa'kamaseammi. Tarimami Puang, ammi passakkei lan sanganna Puang pa'pagarri' kasalan, Yesu Kristus kimassambayang. Amin. Dibennomo attu tu paduan suara Torroan Indo' inde kombongan Keramat secara virtual. Na lako kita massola nasang la massambayang samaleleki'. Pira-pira tu a'gan la tatulak lan passambayangan iate. Ma'pempissanna iamote sangsiuluranta lan kamaramunan batang kale belanna saki. Ibu Elizabeth Tosingke, Bapak Yohanes Loto, Bapak Yakob Banne, Nyonya Adriana Rora, Hans Tandung, Bapak Anton Saladan, orang tua dari Nyonya Reni Ruruk, Bapak Nestor Kuera, Ibu Enni Yetolla, Bapak Daniel Palobo, Jessica Palalung, Ailsa Frederick Sarira, Bapak Darwin Salurante, Bapak Andarias Dare, Bapak Nikolas Mangedidi, Nyonya Maria Payuk, Bapak Petrus Pulung, Bapak Herman Massa, David Lapu, Bapak Ruru, Bapak Andarias Garrin, Nyonya Paulina Tandiarang, Nyonya Magdalena Sula, Opa dan Oma Awin, Nyonya Kristina Malessa, Urika dan Jepri Malissa, Bapak Nathan Singkali, Nyonya Yenni Singkali, Juan dan Aca Singkali, Bapak Sadok Paratte, Alexis, Bapak Samule Sesa Pasangka, Nyonya Melda Paranna Pasangka. Juga lako kita massola nasang tatulak lan passambayangan tu to nalan di allo kadadianna, randuk tanggala' 4 sae lako tanggala' 10. Ma'ulang tahun Nyonya Cindy Yander Limbu, Bapak Peter Samudra, Vanessa Abigail Payangan, Yeheskel Dekka, Bapak Stephen Remman Martin, Bobby R. Simon Rora, Bapak Bahrun Tulak, Nyonya Alfrida Tangdilintin, Nyonya Mikse Toding Allo Tiondo, ona Pendeta Amos Pa'tadungan. Ma'ulang tahun pale te. Iya. Ma'ulang tahun pale sangmane. Bapak Liberty S. Pakambongan, Nyonya Anastasia N. Tangke. Trifena Pasalli, Nyonya Yuriska Isabelita, Aaron Aede Packabata, Nyonya Anita P. Tandiarang, Jessica Alfria Songle, Adolfina Bassan, Fania Elvira Singkali, Jetson Aprianto Sima, Bapak Andri Asani, Nyonya Yospina L. Palabengan, Alderi T.R. Tetta, Maria Danes A. Bambayu, Kailen Trisia Stephen, Francisca Anggraini, Rosdiana T. Manting, Nyonya Naomi T. Paijibing, Saprianus Politabi. Na pira-pira pa a'gan senga'na. Ta pamisa pa inan, ta massambayang. Kitole tukku dio tingayomi Puang ullendu'i te kamanemban iate, unnangkaran kurrean sumanga', ussoyan pole paraya. Belanna payan tu mamasemi, untulakki te kamenombangki, sae lako tiranta'mokan tama passambayangan samalele. Kurre sumanga' Puang, mibengkan attu massola nasangki ma'dioren, la indena gereja, la sangsiulurangki dio to' banua, tu marassan duka umpakendekangkomi pa'pudian. Kurre sumanga' tu diona kadammi kitolo' talinga. O Puang Penaa Masallo', pi'da' meloi lan ba'tu ba'tengki. Angki pobalulang matottokki lolang lan te katuoan mikamaseangkanni, kibatta' massola nasang, untandai sia ungkuanappa'i kumua, kamalimbangunanna Yesu dio mai kamatean, mendadi tanda sa'bi kumua iate kapatonganangki tang torro sala. Iate pa'boyo-boyoki manassa tang torro sala, belanna kamalimbangunanna Yesu dio mai kamatean, mendadi tanda sa'bi duka kumua mangka ia patalo, untaloi kuasanna data bulituk. Ia dukamo nanii payan dipasundun tu pangallu', pangallu'mi mipondok pirang bongi. Ia duka te tu la mendadi garonto'na kapatonganangki, kisattuangkomi, kirannuangkomi, belanna misuakan sule la mendadi sa'bi lan te tangnga-tangnga katuoan iate. O Puang, passakki te kombongammi inde te kombongan keramat. Ullendu'i te mai tananan dapo'na tau, ullendu'i te mai pengkaranganna, ullendu'i te mai a'gan katuoanna, ullendu'i te mai apa naangkaran, apa naposara' ke allo ke bongi. Anna membua malapu' te mai sara'na, pasitoyanganni dio mai mintu' sanda kadake. Passakke massola nasang la torroan ambe' indo', anak sia ampo. Dennopa, o Puang, natontong makarimman massola nasang. Mipassakke duka tu pa'kamayan lan te kombongan iate, ullendu'i sekolah minggungki, ullendu'i to mangurangki PPGT, ullendu'i torroan indo' PWGT, ullendu'i torroan ambe' PKB, ullendu'i te mai to mengkarang lan gereja, ullendu'i te mai majelis gereja, ullendu'i te pandita sisola sangayoka malutena lan te kombongan. Pira-pira tu sangsiulurangki lan a'gan kamaramunan batang kale. pura dukamo kisa'bu tu sanganna. O Puang, makuasakomi diona saki, belanna Puangna dukakomi kamalakian, tae' nama'din tang dadi ke naelo'i pa'poraiammi. Kamasei te mai sangsiulurangki tu lanna kamaramunan batang kale, dennopa Puang ullendu'i passakkemi, la soro' allo soro' bongi tu diona kamaramunan batang kale. Pira-pira duka tu sangsiulurangki, o Puang, lan duka na a'gan kamasussan. O Puang, tulakki mamasemi. Pira-pira duka te sangsiulurangki nalandi' allo kadadianna. O Puang, dennopa nakendek ma'bau pindan ke napokadai tu diona kurrean sumanga' mati' olo mala'bi'mi bannang diona allo kadadianna. To tumampaki Ambe' masokan dao bambana suruga. Sanda'raka te kara-kara marassan kitingayo, o Puang, mantongannaraka ullendu'i te mai pa'tangngarangki, ullendu'i te soyanan katuoan iate. Iamoto pantan-pantankan la umpokadai lako kalemi te a'gan katuoangki tu biasa digente' pergumulan, tu la kipokada susitu la kipokadanna. Kurre sumanga'na Puang. Pole parayanna o Ambe' masokan. Belanna mintu' apa tae' nama'din tang dadi ke nakkalo'i pa'inaammi. Iamoto tu kitoi manda' lan te katuoan iate. Sanda' dukaraka budanna te sangsiulurangki marassan undaka' la napotuona ullendu'i te mai pengkarangan bungkaran lalan. Buda duka Puang, tu sangsiulurangki nalambiran na a'gan kamasussan. O Puang, tulakki mamasemi. Iate mai tomatuangki tu torroan to matuamo. Tontongkomi untulakki Puang. Te mai torroan to balu, te mai pia biung. Tontong dukakomi Puang passakkeki allo sia ke bongi. Te mai anakki, te mai ampoki tu marassanna massikola. O Puang, kirannuanna kamu la umpassakki dennopa napissanna tu daoki la mangka marampa' tu diona passikolanna. Passakki tu gerejami, Gereja Toraja lan te nalili'i Klasis Pulo Jawa. Angki makarimman massola nasang. Tang tore-toreki ando mati' kalemi Puang tu diona pandemi COVID-19. O Puang, kurre sumanga' belanna marassanmo totemo dipogau' tu diona vaksinisasi. Dennopa ullendu'i tenne pissan attu daoki iate pandemi la soro' lan mai te katuoangki. Ambe' masokan to tumampaki dao suruga, sanda' dukaraka budanna te sangsiulurangki tu nanga' bang apa kadake. Sanda'raka budanna te mai sangsiulurangki tu umpogau' bang kakadakean. Iamoto kimassambayang, o Puang, kamasei, pagarri'i tu kasalanna, pakilalai Puang angki sule mengkilala kumua iate katuoan iate manassa katuoan maballo dio tingayomi. Passakke te mai to ma'parentaki Puang, dennopa naparentakan situru' lalan pa'poraiammi. Ammi tanding talingakan te mengkamoya, belanna mintu'na te kisorong nasang rokko rianna Puangki Puang Yesu. Amin. Ta bendan massola nasang kombongan masallo'na Puang, ta penanianni nanian kombongan 427 nang la kuulelean. Nang la kuulelean tu kada mala'bi' diona Puang Yesu sia pa'kaboro'Na. Nang la kuulelean tu kada manapa, paliu kamaliran, pamataina ia. Nang la kuulelean, nang la kupakareba tu diona Puang Yesu sia pa'kaboro'Na. Nang la kuulelean tu kada mala'bi' Kombongan masallo'na Puang, malemokomi. Podomi tontong ussa'dinganni tu kaparannuan belanna allo Paska ilan mintu' katuoammi. Na iamora tu kaparannuan iato tu tontong umpatigega'komi ullingkai te katuoan. Ia dukapa to tu kaparannuan iato mipokinallo la ussundunni tu passanan tengko mendadi sa'bi diona kareba kaparannuanna Kristus. Pasakka'i tu katuoammi, tarimai te passakkena Puang. Na Puangmira umpassakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puangmira umparangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmira umpatirongkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Dimohon kesabarannya sebentar untuk penekanan warta jemaat. Yang melayani kita pada ibadah kita pada hari ini, Bapak Pendeta Taruk Bani dari Jemaat Galaksi. Atas nama majelis dan jemaat mengucapkan terima kasih, Pak, atas pelayanannya. Kiranya Tuhan memberkati Bapak dalam pelayanan. Amin, dan amin. Senantiasa diberi kesehatan bersama dengan keluarga. Amin. Tuhan berkati. Terima kasih pula buat organis, kantoria, dan tim multimedia, operator, dan rekan majelis yang mengambil bagian dalam ibadah ini. Tuhan berkati. Adapun penekanan warta jemaat kita, daftar ibadah keluarga telah siap di setiap sektor masing-masing. Jadi kita akan dibagikan dari sektor kita. Dan jemaat yang mendapat giliran, harap lapor ke TU gereja atau koordinator sektor masing-masing untuk menerima ibadah keluarga atau belum. Juga minta didatangi pelayan atau live streaming. Adapun untuk pembukaan kelas katekisasi tahun 2021 akan dimulai bulan April. Bagi Bapak Ibu, anak yang mempunyai anak berumur minimal 15 tahun ke atas untuk menuntun anak kita untuk mengikuti katekisasi, disilakan menghubungi majelis gereja atau tata usaha. Dan dimohon kehadirannya untuk orang tua peserta katekisasi dan pembimbing hari Minggu pada tanggal 11 April jam 11 setelah ibadah Minggu. Ibadah PWGT akan diadakan kembali pada hari Sabtu tanggal 10 April 2021. Petugas dari PWGT sektor Semper, pelayanan Pak Salce Talama. Adapun ibadah penghiburan di rumah keluarga Nyonya Yeti Takinsima akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 10 April pukul 7, pelayan Pendeta Yulia. Dan peserta ibadah dibatasi untuk jemaat agar tidak berkerumun dan tetap menetapkan protokol kesehatan. Demikianlah warta jemaat kita. Saya undang untuk bangkit berdiri. Tamenani lan mai Kaparannuan 339. Tatontong parannu, tatontong parannu, lan mintu' attu, lan Demikian dari kita, Tuhan Yesus memberkati. Dimohon kepada Komisi PWG untuk tinggal sejenak. Kepada Komisi PWG untuk tinggal sejenak.